Eeuw. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. auf dem zweiten Platz.